Fjármálaráðherra segir að endurmeta þurfi ýmis ríkisútgjöld vegna nýrrar fjármálastefnu fresta á lækkun bankaskatts eitt ár. Lög sem banna þungunarrof eftir 6 vikna meðgöngu hafa verið samþykkt í Louisiana. 9 ríki í Bandaríkjunum hafa hert lög þungunarrof á þessu ári. 259 börn bíða eftir leikskólaplássi í Reykjavík, formaður skóla- og frístundaráðs segir stöðuna mun betri en áður. Hellirinn Leiðarendi í landi Hafnarfjarðar stór skemmdur vegna ágangs ferðamanna. Fólk hefur brotið nánast alla dropsteina úr hellinum, krotað á viðkvæma veggi og gengið örna sinna þar inni. Flórgoðapar heldur nú til á Reykjavíkurtjörn, en þetta í fyrsta sinn sem fuglategundin sést á tjörninni. Komið sæl. Fjármálaráðherra segir að endurmeta þurfi ýmis ríkisútgjöld og mögulega þurfi að fresta ákveðnum verkefnum vegna nýrrar fjármálastefnu. Hagþróun næstu missera verður með allt öðrum hætti en spáð var við samþykkt núgildandi fjármálastefnu. Bjarni Benediktsson, fjármála- og efnahagsráðherra, lagði í gærkvöldi fram endurskoðaða fjármálastefnu. Hún felur í sér að dregið verður afgangi á heildarafkomu hins opinbera í samræmi við breyttar efnahagshorfur, einkum vegna samdráttar í ferðaþjónustu og loðnubrests. Með breyttum horfum má gera ráð fyrir að tekjur ríkissjóðs dragist umtalsvert saman og gæti afkoman versnað alltaf 35 milljarða króna. Við sjáum að nú gert ráð fyrir minniháttar samdrætti á yfirstandandi ári og afkoma ríkissjóðs hefur versnað mjög frá því sem áður var spáð. Við sjáum til dæmis fyrstu 3 mánuðum þessa árs afkoman 7 milljörðum verri en við gerðum áður ráð fyrir. Og þetta kallar á viðbrögð og þau birtast okkur kannski fyrst og fremst í því að við föllum frá áformum að skila góðri afkomu næstu árum og segjum við þessar aðstæður í lagi að ríkissjóður sé bara rekin í jafnvægi og síðan þurfum við að gera aðra ráðstafanir til þess að koma í veg fyrir hallarekstur á næstu árum. Til að mynda á að fresta lækkun bankaskatts eitt ár og ýmis útgjalda áform verða endurskoðuð. Bjarni segir ekki stefna í niðurskurðartíma. Við munum ekki þurfa að fara í niðurskurð, við ætlum að gera þetta þannig að við göngum á okkar fyrri áform góða afkomu næstu árum. Við ætlum bara að segja að við þessar aðstæður séu í lagi að reka ríkissjóð í jafnvægi. En við ætlum hins vegar að fara í umbótaverkefni, við ætlum að endurmeta ýmsa útgjaldaliði og skoða hvar getum við gert betur, fengið meira fyrir peningin. Þá segir hann að það geti komið til þess að fresta þurfi einstökum verkefnum. Stundum það bara vegna þess að endurmat á verkefnunum leiði til þess að við sjáum að þetta færist eitthvað til, við getum nefnt í því sambandi til dæmis stjórnarásreitin, munum við kannski ekki fara í eins hraða uppbyggingu þar og áður var að stemta, ég held það. Uppbygging á nýsköpunarsjóði, kannski verður ekki alveg brött á næsta ári eins og áður var að stemt, en áformin eru óbreytt. Ég geti talið upp nokkur svona mál, en það er ekki stóri þjónustuliðir sem að almenningur mun finna fyrir. Ríkisþingið í Louisiana í Bandaríkjunum hefur samþykkt hert lögum þungunarrof. Louisiana 9. ríki Bandaríkjanna sem hefur samþykkt slík lög en hertri löggjöf hefur verið mótmælt harðlega víða landið. Samkvæmt nýju lögunum bannað að rjúfa þungun frá þeim degi sem hjartsláttur fóstus greinanlegur eða frá 6. viku meðgöngum. Ekki verða veittar undanþágur þó þungunin komi til vegna nauðgunar eða sifjaspels, aðeins ef líf konunnar í hættu eða fóstrið reynist með banvænan sjúkdóm eða galla. Today we join with thousands of Louisianans, millions of Americans, and state houses across the United States in bringing this message to America and the world. We choose to confront the culture of death. Oddviti Sjálfstæðisflokksins í Reykjavík segir langt vera milli efnda og loforða hjá meirihlutanum í leikskólamálum. 259 börn eru á biðlista eftir leikskólaplássi í Reykjavík. Á fundi skóla og frístundaráðs Reykjavíkuborgar í vikunni var lagt á minnisblað stöðu innritunar í leikskólaborgarinnar. Alls eru 259 börn á biðlista, þar af 48 börn eldri en 18 mánuða. Meiri hlutin laða fram bókun á fundinum þar sem þau sögðu góða stöðu á innritun barna í leikskólaborgarinnar fyrir haustið. Oddviti Sjálfstæðisflokksins þessu ósammála.
Það er alltaf að gera betur og við sjáum að mörg önnur sveitarfélög standa mun betur heldur en Reykjavík. Það ágæt staða varðandi 18 mánaða börn og eldri sem nú 16 ára gamalt loforð. En varðandi yngri börnin að þá eru 259 á biðlista. En þau lofuðu því að 12 mánaða börn og eldri fengi pláss í áföngum. Það var opnað fyrir 14 mánaða og við sjáum að biðlistin hann talsvert langur þarna. Þannig að þetta ekki það sem að kannski þeir foreldrar bjuggust við. Eyþór bendir jafnframt á að fleiri börn sé á biðlista núna en fyrir ári. Nú séu þau 259 en þau hafa verið 187 á sama tíma í fyrra. Formaður skóla og frístundaráðs Reykjavíkurborgar segir þetta ekki vera samanburðarhæfar stærðir á milli ára vegna þess að byrja að bjóða yngri börnum pláss. Munurinn kannski þessi að það eru mun yngri börn sem að komast inn sem að eiga möguleika á því að komast inn núna og það breyting frá því sem áður hefur verið. Áður hefur fyrst og næst verið miðað við það að þau börn sem á biðlista séu 18 mánaða og eldri og jafnvel ekki verið opið fyrir umsóknir að þau séu tekið meðferða sem eru yngri en það. En þannig að þetta ekki alveg samanburður hæfa stærðis á milli ára af því að það eru yngri hópar sem eru að komast inn núna heldur en áður hefur verið. Þá segir Skúli að staðan sé góð og hún sé betri en verið hefur. Mun yngri börn komist inn á leikskóla og 7 ungbarnadeildir opni í haust til viðbúta verið þar 14 sem hafa verið opnaðar á undanförnum árum. Og síðan erum við á fullu að hanna viðbyggingar og nýja leikskóla til þess að mæta þessu markmið okkar að fjölga hér blossum 700-800 á þessum 5 árum sem að umræðir. Búið að brjóta flesta dropsteina í hellinum Leiðarenda og krota á veggi hans, sérfræðingur í hellarannsóknum, segir að allt og margt fólk hafi komið í hellinu á undanförnum árum og að stýra verði umferðinni. Leiðarendi tæplega 1000 metra langur hraunhellir skammt frá höfuðborgarsvæðinu. Hellirinn er í landi Hafnarfjarðar en stendur á þjóðlendu. Hellirinn uppgötaðist ekki fyrir 1990 en á síðustu árum hefur umferðum hann aukist mikið. Hann hefur bara drabbast niður. Alveg ósekju, hann átti ekkert að drabbast niður. Hvers vegna hefur hann drabbast niður? Bara af ágangi fólks, óheftum ágangi fólks. Við hellismunnan hefur gróður látið mikið á sjá. Þessi mynd var tekin árið 1996 en svona umhors við munnan í dag. Það sem þó einna mest áberandi að tugir dropsteina sem finna mátti víða hellin hafa nánast allir verið brotnir. Hér áður fyrir voru 25-30 dropsteinar á þessu svæði. Fyrir áratug setti Árni upp þessa keðju til að koma í veg fyrir að fólk færi hér yfir og bryti steinana. Það hefur ekki dugað til því eins og við sjáum eru engir steinar eftir. Við sjáum hérna dropstein, þeir voru hérna nokkrir og þessi var minnstakosti svona há 2007. Og svo voru steinar hérna við liðana, þannig ég ákvaða að setja þessa keðju upp til þess að reyna að verja þá. Það hefur ekki dugað til? Og nei, og svo fór ég einhvern tíma hérna og það sá ég eitthvað hvítt þarna frá. Og þar hafði einhver þá kúkað og lagt þetta hvíta von á afurðina. Á stórum hluta hellisins er mjög sérstæð húð á veggjum sem sérstakar örverur mynda. Þessi húð hefur hins vegar ekki verið látin í friði. Þetta er bara eins og í undirgöngum í útkverfi stórborgar að það sem engin vöktun er, það skrifa fólk eitthvað nöfn sín eða graffiti eða myndir eða guðmóð þetta hvað. Fyrsta veggjakroti kom hérna svona 2006-07 og síðan var bara sprenging í ferðamennskunni og leið í veggjakrotinu. Á þeim tæpu 2 tímum sem fréttastofa var í hellinum komu hátt í 20 manns í hann. Árni segir að 100.000 hafi heimsótt hann á undanförnum árum meðal annars á vegum ferðaþjónustu fyrirtækja. Já, það voru tekin, veit ég, 10-15 krónur fyrir ferðina og það er alveg að rekna það. 100 sinnum 10-15.000, sinnum 10 ár, sinnum 365. Þetta eru margir miljardar sem að hellirinn hefur halað upp inn fyrir samfélagið og fyrir þessi ferðunustu fyrirtæki. Þetta eru sem sé mjög umtalsverðar fjárhæðir. Fjárhæðir sem ekki hafa verið nýttar til þess að venda hellinn. Árni segir að það gangi ekki að leyfa frjálst og óheft aðgengi að hraunhellum á borði Leiðarenda, þeir séu einfaldlega of viðkvæmir. Nauðsynlegt sé að fá rekstrar aðila að hellinum og umferðastýringu. Og ég lít svo á, og svona fann að líta þannig á, að náttúrundur að þessari stærðagráð og mikilvægi eigi að hafa einhvers konar réttindi, eins og mannréttindi, eða sem sé þessu tilviki náttúruréttindi. Þannig að það eigi að vera óheimilt að reiðlast svona á því sem sé alveg óheft. Árni segist að var rætt máli við forsvarsmenn Hafnarfjarðarbæjar sem enn hafi ekkert gert til að venda hellinn.
En ég get ekki séð betur en að ferðaþjónustan bara skulda okkur hérna 20 eða 100 miljónar til að endurheimta landgæði sem þeir hafa tekið. Og meira af þessu því formaður umhverfis og skipulagssviðs Hafnarfjarðar segir að málið hafi dregist þar sem það hafi ekki verið á hreinu hvort leiðarendi til í Hafnarfjarðabæ eða Kópavogi. Nú sé verið að vinna að áætlunum vernd hellisins. Við höfum ekki einu yfirráð rétt yfir hellinum og við þurftum að fá úr því skori hvaða heimildir við höfum og það núna komið á hreint. En af hverju var ekki farið í neinar aðgerðir fyrir tveimur árum? Já, ég nú ekki í eðli mínu hella áhuga manneska og vissi til dæmis sjálf ekkert af þessum helli og ég held að margir Íslendingar svona almennt séð viti bara ekkert af því að við eigum ótal marga hella bæði hér okkar í landi Hafnarfjarðar og víðar. Þannig að það má alltaf spyrja sig af hverju var ekki eitthvað gert fyrir en við erum í það minnsta, erum við núna að vinna því að fara í aðgerðir. Og hvað stendur til að byrja á að gera við hellin? Við byrjum inn í hellinum að reyna að laga það sem að hefur verið skemmt. Því miður er það þannig að margir gangi ekki vel sem koma þarna þó að það sé alls ekki allir. Og einhvers konar lýsing og svona það sem að eigur upplifun gesta, það skiptir máli fyrir okkur. Stígar, opið, okkur vantar að vita hvað koma margir þarna. Þannig að ég sé nú fyrir mér að vera settur upp teljari. Það gefur okkur þá vísbendingu það hvaða næstu skref við þurfum að stíga. Íbúa samtök Laugardals vilja að borgaryfirvöld geri formlega könnun á viðhorfi íbúa til Sigrid Solstice hátíðarinnar og samt því að efla löggæslu þar til muna. Formaður samtakana segir það vonbrigði að hátíðin verði haldin aftur í sumar. Stutt er síðan borgaryfirvöld staðfestu það að tónlistarhátíðin Sigrid Solstice er þið haldin í 5. sinn á þessu ári. Hátíðin hefur verið til umfyllunar vegna útistandandi skulda fyrir eigenda hátíðarinnar, bæði við hljómsveitina Slayer og einnig við borgaryfirvöld. Aðalfundur íbúasamtaka Laugardals var í vikunni. Núna voru samþykktar tvær ályktanir þar sem annars var óskað eftir því að það yrði gerð viðhorfskönnun meðal íbúa viðhorf til þessara hátíðar. Og raunar var rætt bæði fyrir og eftir hátíðina og svo hins vegar að það yrði tryggt að það yrði nægilega löggæsla á hátíðinni. Lilja segir að íbúar Laugardals séu lífsglaðir og að sjálfsögðu ekki á móti tónleikum eða fjöldasamkomum. Það sé hins vegar alveg ljóst að skiptarskoðanir eru á milli íbúum ágæti hátíðarinnar og eru þeir ekki allir sáttir við niðurstöðu borgarinnar í ár. Mín persónulegu viðbrögð voru viss vonbrigði, ég verð að viðurkenna það. Það er náttúrulega því að þó að þetta sé hafi verið fjölsótt hátíð þá hefur framkvæmdin ekki verið alveg nógu góð. Og við erum að horfa á eins og fyrir að 90 fíknefnamál sem koma upp. Og hérna, þannig að þetta slæðir ekkit alveg þann tón sem að maður hefur svona almennt í starfi sem að, eða hvað maður segja, mannlífi sem að fer fram í Laugardal. Sjö eru látin og rúmlega 20 er saknað eftir að bátur sökk á Dóná í Búdapest í gærkvöldi. Ungverska lögreglan rannsakar nú tildrög slyssins. Hverfandi líkur eru á því að einhver finnist á lífi. Alls voru 35 borð, 30 ferðamenn og 3 leiðsögumenn frá Suður-Kóru á samt 2 manna áhöfn. Sjö var bjargað úr ánni og þau flutt á sjúkrahús vegna ofkælingar og losts. Három sérültet szállítottak be Dél-Szakafolyamán kórházunkba, abból ketten könnyebb sérüléseket szenvedtek el, enyhébb zúzódás, karcolás, ők már el is hagyhatták a kórházunkat. A harmadik sérült kicsit súlyosabb, több bordája eltörött, őt még egy többnapos megfigyelésre a kórházunkban tartjuk. Báturinn var á leið til baka eftir klukkustundar siglingu á Dóná. Þessi upptaka úr öryggismyndavélum sýnir hvernig áreksturinn átti sér stað. Uppi í horninu sést báturinn sigla í átt að brú og strax á eftir kemur skemmtiferðaskip sem á leið í sömu átt. Ekki á miklum hraða og siglir aftan á bátinn. Við þetta kvoldi bátnum og hann sökk skömmu síðar með fyrrgreindum afleiðingum. Suður-kóresk sendinefnd var send til Búdapest til að aðstoða við rannsókn málsins. Forsprakki hennar segir að aðstandendum verði boðin áfallahjálp. En í það minnsta eitt barn á meðal þeirra sem enn saknað. Hópur náttúruverndarsinna er nú á Skjálfaldaflóa og rannsakar örplast í hafi. Dróni verður notaður til að taka sýni úr hvalablæstri.
Arctic Whale-hópurinn hefur í 10 ár sinnt ýmsum verkefnum á skútunni Barba sem eins konar miðstöð fyrir vísindamenn. Þau nota stórbrotnar náttúrumyndir til þess að koma niðurstöðum sínum og skilaboðum á framfæri og þegar kemur að hafinu eru hvalir í aðalhlutverki. Þau vilja sýna hvaða áhrif plastnotkun okkar hefur á þá og þar með allt lífríki sjávar. Så det bör ju vara en tankeväckare för folk flest när det är dyr i havet som är mest likt oss än upp på stränderna fulla av plast. Þessi leiðangur hófst í byrjun maí í Stavangri í Noregi og eru þau nú komin til Húsavíkur. Á leiðinni söfnuðu þau sýnum úr hafinu til þess að sjá hversu mikið af örplasti finnst. The mammals, if they just swallow whatever that looks like food, I mean, this accumulates in their intestines and then through biomagnification, you get all the plastic up the food chain. A fish or any marine animal cannot detect, can see, okay, whether it's plastic or not. Margir leggja verkefninu lið og vísindamenn koma og fara. Hópurinn í samstarfi við Háskóla Íslands og Oslóar Háskóla og það stíf dagskrá á Húsavík hjá þeim næstu 3 vikurnar. En af tingina að ta pröfur af blóval og svo fá þetta analysert for nanoplast við Universitetet í Oslo. I tillegg så kommer vi til å bistå en gruppe som skal fly en drone inn i valblåst for å ta prøver av valen på en skånsom måte. Vi tror at kunnskap, hvis folk visste om plastproblemer og ødeleggelsene det forårsaker i havet, så tror vi at folk flest vil gjøre en endring. Det tok 3 dager å draga burðarvirki nýrar brúar yfir eldvatn i Skaftártungu. Gert ráð fyrir að opna verði fyrir umferðum brúna i haust. Gamla brúin yfir eldvatn ónýtt að mati vegagerðarinnar en hún verulega löskuð eftir Skaftárhlaup árið 2015. Framkvæmdir við nýja tvíbreiða brú hófust á síðasta ári og var brúarvirki loks dregið yfir ána helgina. Já, þetta svona óvanlega stórt burðarvirki sem dregið út svona í heilu lagi. Þetta tók þetta okkur alveg 3 daga að mjaka þess yfir. Þetta gert með svona stórum vökvatökum og brúin byggð semst upp á landi, sett saman og síðan bara tjökkuð yfir í rólegatónum. Brúin byggð í Póllandi. Áætlaður kostnaður rúmar 600 milljónir. Þurfum núna svona mánuðið bótt til að klára brúna og síðan á eftir að klára vegin að beggja megin við sko, sem tengja allt saman. Þannig að við erum að tala svona kannski í byrjun september verði þetta allt saman klárt. Brúarstæðið hefur verið gagnrýnt og því haldið fram að bakkinn sunnan megin sé lélegur. Breytingar verða á landslaginu og farvegi árinnar í hverju hlaupi. Einar segir að þessi staðsetning hafi verið svo eina sem kom til greina. Hinn valkosturinn þá fleiri kílómetra nýlagning vegar einhvers staðar upp undir fjöllum. Þannig að þetta var talið vera besti kosturinn. Og svo hægt að gera einhverja ráðstafinu til að styrkja þannig kringubrúna. Þannig að við höfum engar áhyggjur þessu. Sérstaklega af því að staðan þannig að þetta eini staður. Við ætlum næst að segja ykkur frétt af nýju pari í bænum því 2 flórgoðar halda nú til á tjörninni í Reykjavík. Þetta í fyrsta sinn sem fuglategundin sest stað á tjörninni svo vita sig til. Flórgoðin var á válista á Íslandi í kringum aldamótin en hefur náð sér verulega á strik síðan. Undanfarna ár hefur flórgoðum fjölgað hratt á suðvesturhorninu og þeir gerst sér hreiður víða á höfuðborgarsvæðinu. En þetta í fyrsta sinn sem flórgoði sest stað í miðri borginni. Flórgoðar hafa ekki verpt hér við Reykjavíkurtjörn frá því að menn fóru að fylgja svona vel með fuglalífinu hér. Já, þeir eru náttúrulega ekki verpt ennþá, við vitum það ekki fyrir víst, en það ekkert ólíklegt að þetta sé par. Lengi vel voru þeir bara á Ástjörn í Hafnarfirði, en núna hefur þeim fjölgað. Þannig að já, eitt parið er greinilega ákveða að koma allalega hingað á tjörnina. En hvernig eru svona skilyrðin hérna á tjörninni fyrir flórgoða? Í fljótu bræði myndi nú telja þau kannski ekkert alveg frábær, sko. Það vantar nú dálítið svona þennan bakkagróður sem að flórgoðin vill hafa til að geta fest flottreiðri sem hann gerir. En þeir hafa nú verið að halda sig við litla hólman hérna, kannski sjá þeir einhver tækifæri þar. Það verður spennandi, við erum ekki búin að sjá neitt treiður ennþá, en fylgjumst með þessu. Flórgoðin eini fuglinn á Íslandi sem gerir sér flottreiður. Sumstaðar hefur verið gripið til þess ráðs að aðstoð hann við varpið með manngerðu varpstæði. Snorri segir ekki hafa komið til tals að gera slíkt á tjörninni. Ekki varandi tjörnina, það óneitilega skemmtileg hugmynd. Já, það hefur verið gert á Vífilsstaðavatni og við Elliðavatni með mjög góðum árangri. Flórgoðin mættu strax og nýttu sér þetta. Þannig að já, ef að þetta gengur eitthvað illa þeim núna, þá kannski spáu í það að hjálpa þeim. Það alveg vel mögulegt. Ævintýragjarnir vegfarendur í París hafa fengið óvenjulegt tækifæri til þess að njóta útsýnis yfir borgina.
800 metra löng þotulína hefur verið strengd frá FL-turninum yfir á pall við hinn enda Champ de Mars garðsins. Fólk getur svo rennt sér niður línuna líkt og í risastóri aparólu á 90 km hraða. Þotulínan var sett upp tímabundið í tilefni af opna franska tennismótinu sem hefst á sunnudag, en það verður hægt að fá sér salíbunu úr FL-turninum næstu þrjá daga. Þá að veðrið. Á morgun hvessir heldur norðvestan til á landinu og með vestur ströndinni en almennt nokkuð hægur vindur annarstaðar. Skýjað með köflum eða bjartviðri en stöku skúrir eða slyddujél norðaustanlands. Hiti frá 3 stigum norðan til upp í 12 stig suðvestanlands. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer með veðurfregnir að loknum íþróttum og það Haukur Harðarson sem sér þær. Það var hart barist laus sæti í áttalegustundu bikarkeppni karla í fótbolta í dag. KR heimsótti Völsung á Húsavík og Skagamenn mættu til FH í Hafnarfjörð. Íslenska kvennalandsliði handbolta mætt til Spánar þar sem liðið mætir heimakonum í fyrirleiknum í umspilum laus sæti á HM annað kvöld. Og Íslendingar hafa nælt í næst flest gullverðlaun á smáþjóðaleikunum í Svartfjallalandi. Kvennalandsliði í blaki sneri við erfiðri stöðu gegn Lúxemborg í dag. Þá skulum við rifja upp helstu atriði frétta. Fjármálaráðherra segir að endurmeta þurfi ýmis ríkisútgjöld vegna nýrrar fjármálastefnu frest á lækkun bankaskatts eitt ár. Lög sem banna þungunarof eftir 6 vikna meðgöngu hafa verið samþykkt í Louisiana. 9 ríki í Bandaríkjunum hafa hert lög þungunarof á þessu ári. 259 börn bíða eftir leikskólaplássi í Reykjavík. Formaður skóla- og frístundaráðs segir stöðuna mun betri en áður. Hellirinn leiðarendi í landi Hafnarfjarðar stór skemmdur vegna ágangs ferðamanna. Fólk hefur brotið nánast alla dropsteina úr hellinum, krotað á viðkvæma veggi og gengið örna sinna þar inni. Flórgoðapar heldur nú til á Reykjavíkur tjörn en þetta í fyrsta sinn sem fuglategundin sést á tjörninni. Þá þessum fréttatíma lokið, næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og rúf.is uppfærður allan sólarhringinn, verið sæl. Á RÚF í kvöld. Sælkýraferði Rick Stein eru ferða á matjústuþætti þar sem við kynnust matarmenningu evróskra borga. Nú komið að Berlín í Þýskalandi. Söngur Kanemu er íslensk heimildamynd leit Ernu Kanemu að söngum frá Sambíu, heimalandi föðusíns. Tvílegaleikur íslensk stuttmynd samkynhneigða konu í miðaldakrísu sem ákveður að fylgja hjartanu og bregða út af vananum. Klofningur leikinn þáttaröð skilnaðarlögfræði.